I cannot forget David. He is my love. My uncle is not supporting me. I cannot forget David. زه نشم کولی چې ډیوډ هیر کما. Forget ویل کېږي هیرولو ته. He is my love. هغه زما مینه ده. My uncle is not supporting me. زما تره زما ملاتړ نه کوي. Support ویل کېږي ملاتړ کولو ته. Hello, David. My uncle does not like you. I could not convince him. Hello, David. سلام ډیوډه. My uncle does not like you. زما تره تا نه خوښوي. I could not convince him. ما ونشو کولی چې هغه قانع کړم دې خبرې ته. Convince ویل کېږي قانع کولو ته. He thinks you are a greedy boy. What should I do, my love? He thinks هغه فکر کوي you are a greedy boy چې ته یو لالچي هلک یې. Greedy ویل کېږي لالچي ته. What should I do, my love? زه باید څه وکړم زما مینې. Your family will not accept me. Do you love me? Your family will not accept me. ستا کورنۍ به ما قبول نه کړي. Accept ویل کېږي قبلولو ته. Do you love me? آیا ته له ما سره مینه کوې؟ Yes. I love you a lot. I cannot live without you. I want to marry you. Yes, ho. I love you a lot. زه له تا سره ډېره مینه کوم. I cannot live without you. زه نشم کولی چې ستا نه بغیر واوسېږم ژوند وکړم. I want to marry you. زه غواړم چې له تا سره واده وکړم. Can you leave your house for me? Can you leave your house for me? آیا ته کولی شې چې زما لپاره کور پرېږدې؟ Leave ویل کېږي پرېښودلو ته. What? I cannot do this, David. What, sir? I cannot do this, David. زه دا نشم کولی ډیوډه. You have to do this, Jasmine. We don't have other choice. My family is with me. You have to do this, Jasmine. ته باید دا وکړې جاسمینه. We don't have other choice. له موږ سره بل انتخاب نشته. Choice ویل کېږي انتخاب ته. My family is with me. زما کورنۍ له ما سره ده. You have to decide now. Will you leave your house for me or not? You have to decide now. ته باید همدا اوس فیصله وکړې. Decide ویل کېږي فیصله کولو ته. Will you leave your house for me or not? آیا ته به زما لپاره کور پرېږدې او که نه؟ I will be there in an hour. I will call you later. I will be there in an hour. زه به هلته یمه په 1 ساعت کې مطلب هلته به درځم تا ته. I will call you later. زه به تا ته وروسته زنګ ووهم. Bravo, my son. You will marry her today. She is in your control. Bravo, my son. شاباس زما زویه. Bravo ویل کېږي شاباس ته. شاباسي ته. You will marry her today. ته به له هغې سره نن ورځ واده وکړې. She is in your control. هغه ستا په کنټرول کې ده. Adam cannot do anything. Adam will listen to me. Jasmine is his weakness. Adam cannot do anything. Adam هیڅ هم نشي کولی. Adam will listen to me. Adam به ما ته غوږ نیسي. Jasmine is his weakness. Jasmine د هغه کمزوري ده. Weakness ویل کېږي کمزوري ده. I am pretty sure. Jasmine will leave her house for me. We will be rich soon. I am pretty sure. زه بالکل یقیني یم. Jasmine will leave her house for me. Jasmine به خپل کور زما لپاره پرېږدي. We will be rich soon. موږ به ډېر ژر مالدار شو. Rich ویل کېږي مالداره. I am so proud of you. We will torture Jasmine. I am so proud of you. زه په تا باندې ډېر فخر کوم. Proud ویل کېږي فخر کولو ته. We will torture Jasmine. موږ به Jasmine تنګوو ځورو به. ملګرو ټارچر ویل کېږي چاته زیان رسول یا څوک تنګول د خبرو لارې د پوښتنو لارې دې ته ټارچر ویل کېږي. I have to leave my house. I have $5,000. I have to buy my wedding dress. I have to leave my house. زه باید خپل کور پرېږدم. I have $5,000. زه $5,000 لرم. I have to buy my wedding dress. زه باید د خپل واده کالي واخلم. Wedding ویل کېږي wedding dress ویل کېږي د واده کالو ته. I am so sorry, uncle.
I don't have other choice. I am so sorry uncle زه ډیره بخښنه غواړم تره. I don't have other choice زه بل انتخاب نه لرم. Jasmine. What are you going to do? Have you lost your mind? What are you going to do ته به څه وکړې؟ Have you lost your mind آیا تا خپل دماغ له لاسه ورکړی دی؟ mind ویل کېږي دماغو ته. I cannot live without David. Please help me, Lily. I need your help. I cannot live without David زه د ډیوډ نه بغیر نشم اوسېدلی. Please help me Lily مهرباني وکړه زما کومک وکړه لیلی. I need your help زه ستا کومک ته ضرورت لرم. I will not let you do this. You are not going anywhere. David does not love you. I will not let you do this زه به تا پرې نه ږدم چې ته داسې وکړې. You are not going anywhere ته هیڅ چېرته هم نه ځې. David does not love you David له تا سره مینه نه کوي. You will not leave this house. I hope you got it. You will not leave this house ته به دا کور نه پرېږدې. I hope زه امید لرم you got it چې ته به پوه شوې یې. You cannot stop me, Lily. Please leave my way. David is waiting for me. You cannot stop me Lily ته نشې کولی چې ما ودرې لیلی. Please leave me away مهرباني وکړه ما پرېږده. David is waiting for me David زما لپاره انتظار کوي. You are not my mother. I will not listen to you. You provoked my uncle. You are not my mother تو زما مور نه یې. I will not listen to you زه به تا ته غوږ ونه نیسمه. You provoked my uncle زما تره چې ده که نه هغه تا پارولی دی لمسولی ده. ملګرو پرووک ویل کېږي د یو چا په خلاف یو څوک پارول یو چا ته خبرې کول د یو چا په خلاف باندې سیدې دې ته پرووک ویل کېږي. I care about you, Jasmine. I will not let you go. I will save you. I care about you, Jasmine. زه ستا خیال ساتمه جسمینه. ستا خیال کومه. I will not let you go. زه به تا پرې نه ږدم چې ته لاړه شې. I will save you. زه به تا ژغورمه. Leave my hand, Lily. I hate you. Leave my hand, Lily. زما لاس پرېږده لیلی. I hate you. زه د تا څخه نفرت کوم. If you liked this video, please subscribe to my YouTube channel and watch this next video. I know you are going to love it.